Sudah. Buat sini. Okey. Jangan banyak sangat. Too much, that one too much. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'du. Hadirin hadirat, setelah kita bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengirimkan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kini kita akan meneruskan membaca buku yang menjelaskan tentang sifat-sifat buruk orang-orang Yahudi. Malam ini insya-Allah kita baca nombor yang ke 22 ya. Baik. Untuk nombor yang ke-22 ini, Syekh Mustafa Al-Maraghi beliau merujuk ayat yang ke-100 dari surah Al-Baqarah. Tapi izinkan saya untuk membaca satu ayat sebelumnya, yaitu ayat yang ke-99 ya. Kita akan baca mulai dari ayat yang ke-99. Sila buka Al-Qurannya masing-masing dan kita akan baca bersama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat. وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Ayat yang ke-100. Awan kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqum minhum bal aktharuhum la yu'minun. Baik, terjemahan makna ayat 99. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat. Dan sesungguhnya kami, yakni Allah, telah menurunkan kepadamu ayat-ayat yang jelas. Wa ma yakfuru biha, dan tidak ada yang ingkar kepadanya illal fasiqun, melainkan orang-orang yang fasik. Dan ayat yang ke-100,
Awakullama ahadu ahda, patutkah mereka ingkar kepada ayat-ayat Allah dan setiap kali mereka mengikat janji, mengambil perjanjian dan membuat perjanji, nabadhahu fariqum minhum, segolongan mereka melemparkannya. Bal aktsaruhum, bahkan sebahagian besar dari mereka, la yu'minun, tidak beriman. Taib, hadirin hadirat, ayat ini lanjutan daripada ayat-ayat yang sebelumnya, di mana Allah Subhanahu wa taala menerangkan, menjelaskan, memberitahukan, memaparkan kepada kita karakter dan sifat buruk orang-orang Yahudi. Di antaranya mereka tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala setelah sebelumnya mereka mentauhidkan Allah. Keduanya, mereka memusuhi Jibril alaihissalam. Dan yang ketiganya, mereka mendustakan ayat-ayat Allah. Pada ayat 99 ya. Yakni mendustakan Al-Quran Al-Karim, mendustakan bukti-bukti yang nyata tentang kenabian dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka juga mendustakan Al-Quran Al-Karim. Sebenarnya ketika mereka mendustakan Al-Quran Al-Karim, maka sebenarnya mereka juga telah mendustakan kitab mereka sendiri. Ini kerana sumber kedua kitab itu, sama ada Taurat dan Injil, adalah datang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Al-Quran diturunkan dan diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, antara lain berperanan, yang pertama ialah musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab, dan yang keduanya wa muhaiminan alaihi. Sila rujuk surah yang kelima ayat 48, surah Al-Ma'idah ayat 48. Pada ayat yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita peranan Al-Quran, kedudukan Al-Quran ke atas kitab-kitab sebelumnya. Sudah jumpa ayatnya? Surah yang kelima ayat 48. Qauluhu ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab wa muhaiminan alaihi. Jadi pada ayat yang mulia ini, kedudukan atau peranan Al-Quran terhadap kitab-kitab sebelumnya, yang pertama ialah musaddiqan, membenarkan, confirming kitab-kitab sebelumnya. Keduanya wa muhaiminan alaih, sebagai kayu ukur atau standard untuk menilai
kitab Taurat atau Injil sama ada ianya original atau sudah mereka ubah, tukar ganti, atau sudah ada campur tangan manusia. Jadi Al-Quran itu sebagai standar piawaian untuk menetapkan dan menentukan sama ada Taurat itu masih asli ke atau sudah mereka ubah. Itu peranan Al-Quran Al-Karim. Tetapi orang-orang Yahudi mereka tetap mengingkari, mengkufuri Al-Quran sekalipun ayat-ayatnya begitu bayinat, terang, jelas, dan mudah difahami. Sekalipun ayat-ayat Al-Quranul Karim itu begitu jelas, nyata, mudah difahami, tetapi ada saja orang yang mengingkarinya. Siapa mereka? Pada ayat 99 surah Al-Baqarah, siapa yang mengingkari Al-Quran yang begitu jelas itu? Wa ma yakfuru biha illal fasiqun. Orang-orang yang fasik. Jadi bukan hanya orang Yahudi ya, tapi siapa sahaja yang mengingkari kebenaran Al-Quranul Karim sebagai kitab Allah yang diwahyukan Allah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihi salam, maka telah ada padanya kefasikan. Siapa saja yang ada padanya raib atau syak, keraguan dalam mengimani Al-Quran sebagai kalam Allah Al-Munazzal yang diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, maka ia termasuk ada padanya penyakit atau sifat fasik. Dan siapa juga yang melecehkan, menghina atau disebut istihza, mockery terhadap Al-Quranul Karim, maka ia termasuk orang-orang yang fasik. Dan kefasikan ini kadang-kadang membawa kepada kekufuran. Apabila kalimah fasik diikuti sebelumnya dengan suatu maksiat, maksiat yang besar, maka kefasikan boleh membawa kepada kekufuran. Oleh itu, sebagai mukmin kita masih sentiasa antara lain memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dalam jiwa dan hati kita ni ada perasaan atau sifat benci terhadap kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. Ada doa ya yang diajarkan baginda sallallahu alaihi wasallam kepada kita, yang doa ini terinspirasi ya dari firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Hujurat ayat yang ke-7. Dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-7, di tengah-tengah ayat firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, line yang kedua ya dalam teks bahasa Arabnya, walakinnallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Kemudian wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Dari ayat ini
baginda berdoa kepada Allah. Bunyi doanya, Allahumma Habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Ya. Coba ikuti ucapan saya ya. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Nah, itu doa terinspirasi dari Al-Hujurat ayat yang ke-7. Ya Allah, jadikanlah kami cinta kepada keimanan dan jadikanlah iman itu indah dalam hati kami, serta jadikanlah kami benci kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan, dan jadikanlah kami orang-orang yang mengikuti jalan yang lurus. Itu doanya. Boleh diikuti ya insyaallah ya. Baik. Jadi pada bahagian ayat tadi, yaitu wa karraha, Allah telah menjadikan dalam hati kamu kebencian terhadap apa? Kefasikan, kekufuran, terhadap kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. Nah, kita tanya ya diri kita ni, adakah dalam hati kita ni ada tak perasaan benci kepada kekufuran, kepada kefasikan dan kemaksiatan? Ini harus kita mengadakan muhasabah. Iman yang benar lagi sahih pasti akan membenci kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. Kalau tak ada benci, maka perlu dibetulkanlah imannya atau dinilai kembali. Na'udzubillah. Apatah lagi minta maaf ya, ada perasaan na'udzubillah menyetujui kekufuran, kefasikan, kemaksiatan. Na'udzubillah min dzalik. Atau meraihkan kekufuran. Na'udzubillah. Atau bahkan na'udzubillah menaja pula. Menaja kemaksiatan, kefasikan, na'udzubillah min dzalik. Jadi kita hari-hari mesti berusaha untuk mentazkiyah, purification of soul, tazkiyatun nafs. Ya, sebelum membersihkan fizikal, kita mesti membersihkan dan mensucikan jiwa kita, supaya timbul dalam hati dan jiwa kita kebencian terhadap kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. Sebaliknya,
jiwa yang penuh dengan iman, dia akan suka kepada ketaatan, suka kepada orang yang menjalankan ketaatan, mencintai orang-orang yang taat kepada Allah dan Rasul. Saya tengok ada doa di sini. Ini doa bagus, meminta kepada Allah supaya yakni meletakkan dalam hati ini menyukai, mencintai orang-orang yang cinta kepada Allah dan Rasulnya antaranya. Sebab ada orang Islam di akhir zaman ini benci kepada orang yang taat kepada Allah dan Rasul. Aku tak sukalah pada you ni. Macamlah orang Islam ni you seorang. I pun Islam juga katanya. Ada tak yang macam itu? You ni jadi Muslim serius sangat. Begitu. Solat janganlah 5 waktu, 2 pun jadilah mata misalnya. Ini ada. Na'udzubillah. I tak suka katanya pada orang yang memberi komitmen terhadap agama. I tak sukalah pada you ni apa saja bincang mesti agama dimasukkan, mesti agama dimasukkan. Ada tak orang macam ini? Kita sedang bincang bisnes lah, apa hubung kaitnya dengan agama? Dia benci pada agama, benci pada orang yang menghubung kaitkan bisnes atau urusan dunia dengan agama. Mudah-mudahan di sini tidak ada ya. Tidak ada ya. Alhamdulillah, di Jakarta banyak yang begitu. Na'udzubillah min dzalik. Baik, jadi kita balik lagi pada perbincangan kita. Tidak akan ada sesiapa yang ragu-ragu, melecehkan, mengingkari ayat-ayat Qur'aniyah kecuali orang yang fasik. Na'udzubillah min dzalik. Baik. Nah, masuk ayat yang ke-100. Pada poin 22 disebut di sini ya topiknya, bangsa Yahudi adalah bangsa yang paling suka mengingkari janji. Okey. Nanti kita akan tengok apakah yang suka mengingkari janji itu Yahudi saja ke? Eksklusif bagi mereka itu atau inklusif? Kita akan tengoklah ya. Baik. Ada penjelasan pada buku kita ni muka surat 64 di bawah tu ya. Keterangannya. Bangsa Yahudi setiap kali mengadakan perjanjian, mereka sentiasa dan selalu melanggar perjanjian tersebut. Tidak akan pernah orang Yahudi menepati janji. Dari zaman dahulu lagi ke zaman Muhammad SAW ke hari ini hingga hari kiamat. Kebanyakan majoriti mereka kalau berjanji, mereka sekali-kali tidak akan memenuhi janji itu. Mereka suka sekali melanggar janji tersebut. Okay. Muka surat 65 di atas sekali itu. Okay. Ayat ini, yakni ayat ke-100 surat Al-Baqarah, merupakan berita gaib dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin, bahawa majoriti bangsa Yahudi mereka tidak akan beriman kepada kenabian dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama ada semasa Nabi sallallahu alaihi wasallam masih hidup ataupun setelah baginda meninggal dunia, bahkan hingga hari kiamat. Okay. Ini sebagai satu informasi dari Allah tentang perkara yang akan berlaku. Informasi menginformasikan perkara yang akan berlaku pada masa hadapan. Dan antaranya juga sebagai
peringatan dari Allah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam supaya secara mentally bersedia menghadapi sikap dan karenah orang Yahudi terhadap kerasulannya dan misi yang dibawanya. Berikutnya, ini sebagai satu tasliyah. Tasliyah maknanya untuk meringankan beban mental baginda sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi karenah orang Yahudi. So, maknanya bila itu berlaku, kamu tak payah terperanjat sangat. Keduanya, jangan kamu terlalu mengharapkan orang Yahudi akan beriman kepada kamu dan misi yang kamu bawa. Dan yang berikutnya, waspada dan hati-hati dari bangsa tersebut. Karena bangsa itu adalah bangsa yang apabila berjanji sentiasa memungkiri janji. Mengingkari janji sudah menjadi dah sebati dengan mereka. Okey. Sudah jadi apa? Darah daging mereka. Seterusnya, berita semacam ini merupakan bukti Al-Quran sebagai mukjizat bagi Nabi SAW. Okay. Belum berlaku, tapi Allah sudah memberitahukan. Itu adalah bukti bahawa Al-Quran sebagai mukjizat, miracle, okay, dari Allah SWT. Ayat ini pun menjelaskan, menerangkan dua macam sifat bangsa Yahudi yang paling penting. Yang pertama apa? Mereka sama sekali tidak dapat dipercayai dalam urusan apapun juga. Ini penting yang pertama. Bangsa Yahudi adalah bangsa yang tidak dapat dipercayai dalam urusan apa juga pun. Maknanya jangan sekali-kali kamu terperangkap dengan jerat mereka, hingga kamu mungkin akan mempercayai. Kerana majoriti mereka suka melanggar perjanjian dengan siapa sahaja, di mana saja dan bila-bila masa saja. Nah, ini informasi dari Allah. Jangankan janji dengan sesama manusia, sedangkan janji kepada Allah pun mereka tidak tepati, tidak tunaikan. Banyak sekali di dalam Al-Quran Allah memberitahukan pada kita. Antara lain, jom kita perhatikan Al-Baqarah ayat yang ke-63 dan 64. Al-Baqarah 63-64. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadna mitsaqakum, mitsaq, perjanjian. Wa rafa'na fawqakum at-tur. Okey, sebagai apa? Ancaman, menakut-nakutkan mereka. Khudhu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ayat 64 apa yang berlaku? Thumma tawallaitum min ba'di dhalik. Kemudian kamu berpaling setelah adanya perjanjian itu. Apa maksudnya? Adakah mereka menepati janji itu? Tidak. Seringkas saja ya. Kita tidak tafsirkan secara detail lah. Tengok ayat yang ke-83, 84. Al-Baqarah 83, 84. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadna mithaqa bani Israil. Apa dia mithaqnya, janjinya itu? Yang pertama, la ta'buduna illallah. Perintah untuk menyembah Allah. Yang kedua, wabil walidaini ihsana. Berbuat ihsan kepada kedua ibu bapa. Juga berbuat ihsan kepada wadhil qurba
wal yatama wal masakin. Ketiga, apa perjanjiannya? Wa qulu linnasi husna. Yang keempat, wa aqimus shalah. Kelima, wa atuz zakah. Ini Allah mengambil mitsaq dari mereka. Tapi apa yang berlaku? Lagi sekali kita jumpai kalimat thumma tawallaitum. Betul tak? Thumma tawallaitum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Kemudian kamu tidak memenuhi janji itu, melainkan sebagian kecil saja daripada kamu, dan kamu selalu berpaling. Demikian juga ada janji pada ayat 84. Wa idza akhadna mitsaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqraltum wa antum tashhadun. Dan ayat 85. Mereka sentiasa berpaling dari janji. Baik, tengok surah Ali Imran 81. Ali Imran surah ketiga 81. Kita nak tengok ya bukti-bukti bahawa bangsa ini adalah bangsa apa? Kaki pengkhianat perjanjian ya. Tengok pada surah Ali Imran 81. Dah jumpa ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz akhadha Allahu mitsaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Ini ada hubung kait dengan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka berjanji bahawa mereka akan beriman dan membantu Rasul, menolong Rasul dalam menegakkan agama Allah. Qala aqraltum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Tengok mereka tawalla, dia turn away dari janji itu. Tengok ayat 187. Surah yang sama ayat 187. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza akhadallahu mitsaqal ladzina utul kitab. Apa janji yang Allah ambil daripada mereka? Ini dia janjinya. Yang pertama, latubayyinunnahu linnas. Keduanya, wala taktumunah. Apa yang berlaku? Fanabadhuhu wara'a zuhurihim. Lalu mereka melemparkan janji itu ke belakang punggung mereka. Apa maksudnya? Mereka tidak menepati janji itu, tidak menerangkan sifat-sifat Rasul akhir zaman yang ada di dalam kitab mereka. Bahkan mereka menyembunyikan ayat-ayat itu. Lalu tujuannya untuk apa? Tujuannya ialah washtarau bihi thamanan qalila. Dijual beli ayat-ayat Allah hanya untuk mendapatkan habuan dunia yang sedikit berupa pangkat, harta, nama, glamour dan sebagainya. Fabi'sa ma yashtarun. Itu kutukan dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, tengok surah yang kelima, Al-Maidah ayat 70. Kita tengok surah Al-Maidah ayat yang ke-70. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad akhadna mitsaqa bani Israil wa arsalna ilaihim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Orang Yahudi adalah bangsa yang selalu mengikuti hawa nafsu mereka. Hingga rasul-rasul yang Allah utus itu dan kitab-kitab yang Allah utus itu mesti mengikut cita rasa mereka. Jadi mereka pula jadi hakim kepada Allah, kepada yakni, kitab-kitabnya. Itu karakter orang Yahudi.
Satu lagi ayat ingin saya rujuk, surah An-Nisa ayat 154. Surah yang keempat ayat 154. Surah An-Nisa ya. Surah yang keempat 154. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh dibaca dari ayat 153. Boleh dibaca dari situ Tapi kita ayat 153, mereka berjanji untuk mentauhidkan dan menyembah Allah, tapi kemudian mereka menyembah apa? Berhala atau patung terbuat daripada emas berupa apa? Anak lembu itu Kemudian ayat 154, wa rafa'na fawqahumut tur bimitsaqihim wa qulna lahum udkhulul baba sujjada wa qulna lahum la ta'du fis sabti. Mereka sudah berjanji. Allah melarang mereka dari bekerja pada hari Sabtu. Antaranya pekerjaan mereka apa? Sebagai nelayan, menangkap ikan di laut. Allah melarang mereka, jangan kamu pergi ke laut hari Sabtu. Dikhususkan untuk ibadah bagi mereka. Tapi Yahudi ini degil. Pada Jumat malam, dia pasang apa? Dia pasang pukat. Jumat malam dia pasang pukat. Hari Sabtu memang dia tak pergi ke laut. Na'udzubillah. Ada saja otaknya geliga, tapi geliga untuk disobey Allah. Ada tak orang di kalangan Islam otaknya hebat tapi untuk melakukan maksiat? Ada tak? Ada manusia macam ini ya. Na'udzubillah min dzalik. Tayyib. Wa akhadna minhum mitsaqan ghalidha. Kemudian ayat 155 pun anda bolehlah baca hinggalah ayat 161, dari 154 hingga 161. Demikianlah nanti secara terperincinya anda baca kembali ayat-ayat yang saya berikan ini sebagai membuktikan tentang sifat mereka dan sikap mereka, yaitu bangsa yang sentiasa mengingkari janji. Okey. Baik. Kalau kita kembali pada buku kita ni dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-100 ya. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-100. Dari bangsa Yahudi adalah bangsa yang sentiasa mengingkari janji ya. Taib. Saya akan balik lagi pada ayat 100. Awa kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqum minhum. Anda perhatikan kalimat fariqum minhum. Sebahagian saja daripada mereka. Maksudnya apa? Majority. Oleh itu pada buku kita ni muka surat 65, dua sifat bangsa Yahudi yang penting. Yang kedua apa? Majority mereka, most of them, tidak dapat diharapkan agar beriman kepada Islam. Jadi maknanya tidaklah keseluruhan bangsa Yahudi itu tidak beriman, tapi most of them, majority mereka tidak boleh diharap, mereka tidak ada harapan bagi mereka atau diharap untuk beriman pada Islam, beriman pada Rasulullah Muhammad SAW, beriman kepada Al-Quranul Karim. Most of them tidak akan beriman. Kenapa? Ini alasannya. Kerana kesesatan dan kederhakaan telah mendarah daging, meresap ke dalam jiwa mereka, sehingga mereka tidak pernah mampu membebaskan diri dari kehinaan dan kesesatan tersebut. Oleh sebab itu, perbuatan melanggar janji bagi mereka tidak merupakan akhlak yang tercela.
bahkan sebagai perbuatan yang disanjung tinggi. Aneh bin pelik kan? Nah, itulah karakter Yahudi. Melanggar janji itu dah apa? Budaya, kebiasaan, cara hidup mereka. Dan mereka tidak menganggap pelanggaran terhadap janji itu sebagai akhlak yang buruk atau tercela. Tidak. Bahkan justru sebaliknya. Orang-orang yang macam ini mendapat sanjungan. Nah, demikian sedikit keterangan tentang karakter orang-orang Yahudi. Tapi kita tengok pada diri kita sekarang. Apakah sikap mengingkari janji itu hanya milik orang Yahudi? Nah, kita tengok diri kita, umat Islam pada amnya. Okey. Dalam Al-Quran, antara lain yang saya ingat surah Al-Mu'minun ayat yang ke-8. Salah satu di antara sifat orang-orang mukmin yang berjaya, successful believers di dunia dan di akhirat, mereka memiliki sifat-sifat yang mulia. Anda sudah hafal ya surah 23 ni, ayat pertama hingga 11? Sudah ya? Diam maknanya iya. Sebab diam tanda setuju. Baik. Saya sekedar nak berkongsi dengan anda ya. Ada dalam satu riwayat, bunyinya begini lebih kurang. Apabila kamu memohon syurga kepada Allah, mohonlah syurga Firdaus. Sesiapa yang ingin mengharap dimasukkan dengan rahmat Allah ke dalam syurga Firdaus, maka baca, fahami, praktikkan surah 23 ayat pertama hingga 11. 11 ayat saja. Kacang putih ke kacang hitam? Kacang putih ya. Boleh hafal kan? InsyaAllah ya. Baik. Kita akan jumpa 2 minggu lagi kan? 2 minggu 14 hari. Ini 11 ayat. Dah lebih 3 hari itu. Coba hafalkan. Ayat yang ke-8 apa bunyinya? Antara sifat orang mukminin yang berjaya ialah walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Tengok di situ. Apa terjemahan maknanya? Orang-orang mukminin yang berjaya ialah orang-orang yang memiliki sifat, yaitu apa? Orang-orang yang sentiasa menjaga, memelihara dan menepati apa dia? Amanah dan janji mereka. Itu alhamdulillah ya, kita berbahagia kerana kita hidup di negara yang alhamdulillah menepati janji. Janji ditepati, alhamdulillah. Ini ciri orang mukmin yang berjaya. Banyak kan di mana-mana anda bawa kereta ni saya akan nampak benar janji ditepati. Itu sifat orang mukminin. Alhamdulillah. Jadi sekali lagi, balik lagi tadi, sifat orang mukminin apabila diberi amanah, mereka akan jaga dan pelihara amanah itu. Kalau itu berupa rahsia, tidak akan disampaikan pada orang lain. Kalau katalah A mengamanahkan kepada B urusan personal, saudara, kerana kita sudah lama berkawan, saya ada rahsia diri saya, hanya kepada you saja, kepada anda, tolong jangan beritahu orang lain. Itu amanah. Dari seorang A kepada B.
maka B wajib memelihara amanah itu. Dalam bahasa kita ada ungkapan lebih baik apa? Pecah apa? Baik-baik pecah di perut, jangan pecah di mulut. Ya, kalau perut sudah pecah takkan mulut tak pecah. Nah, kalau perut sudah pecah, mulut pasti menganga kan? Jadi ala kulli hal rahasia itu. Ada amanah sesama insan. Okey, yang khas itu. Ada kedua, amanah disebut yaitu amanah yang ammah, yang am. Antaranya amanah diniyah ataupun tasyri'iyah. Saya nak bagi satu saja ayat yang saya ingat. Sila rujuk surah 33 surah Al-Ahzab ayat yang ke-72. Surah 33 ayat 72. Firman Allah, bismillahirrahmanirrahim. Belum jumpa ya? Okey, saya tunggu dulu masanya. Ayat terakhir. Baca ayatnya. Inna aradnal amanata 'alas samawat wal ard wal jibal. Kemudian fa'abaina ayyahmilnaha wa ashfaqna minha. Kemudian wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Di kalimat al-amanah di situ maknanya ialah tugas-tugas agama syariat. Amanah itu mentauhidkan Allah, mengibadatinya, mentaatinya. Taib, beriman kepada Rasul, kepada Al-Quran, mengikutinya, mentaatinya, itu semuanya amanatud din. Semua ketetapan dalam syariat, sama ada dia berupa perintah atau larangan, itu termasuk amanatud din. Yang diamanahkan oleh Allah. Jadi mesti dijaga amanah ini. Itu dari Allah. Inna aradna al-amanata. Pada langit, bumi, gunung ganang, yang secara fizikal mereka jauh lebih besar, lebih kuat daripada manusia. Tapi ketika makhluk Allah yang besar itu, mereka tidak mau mengambil amanah itu karena mereka tahu bahwa amanah itu sangat berat. Mereka bimbang tidak dapat menjaga, memelihara dan memberikan amanah kepada orang yang berhak untuk menerimanya. Tiba-tiba datang si kecil ini, siapa namanya? Manusia kecil aja dibandingkan dengan gunung, apalagi langit dan bumi. Nah, kata si kecil ini, tak apalah, I ambil. Astaghfirullahaladzim. Dia ambilnya. Lalu karakter manusia di hujung ayat ada dua di situ. Apa dia? Innahu kana zaluman jahula. Itu dua sifat buruk manusia. Zalum, jahul. Wazan lil mubalaghah. Tidak mengamanah, tidak beramanah maksudnya apa? Kalau tidak beramanah, bukankah khianat? Jadi kemudian kalau tadi sifat orang mukminin selalu menjaga amanah dan juga memelihara ahdun, surah 23 ayat 8 tadi ya, perjanjian mereka. Maknanya bila berjanji mereka menepati. Orang Yahudi tadi sudah disebut, bila mereka buat perjanjian sekali-kali tidak akan menepati, bahkan melanggarnya hinggalah hari kiamat. Yang mengherankan saya, kenapa ada di kalangan umat Islam nak sangat buat perjanjian dengan Zionis hari ini, dengan Yahudi. Sudah berapa jenis perjanjian? Ada Camp David dulu kan? Adakah mereka memenuhi janji itu? Tidak. Pernah juga mereka berbuat perjanjian di mana? Oslo ke Solo? Oslo ya, bukan Solo ya. Di Oslo.
Adakah mereka memenuhi janji itu? Tidak. Hingga hari ini. They will never fulfill their janji. Herannya kenapa? Ada saja umat Islam. We want to make apa katanya? Peace dengan mereka. Astaghfirullahaladzim. Tak baca ke ayat ni? Surah Al-Baqarah 100. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin. Padahal Allah sudah bagi warning. Jadi ketika nak sangat berjanji, mesti mengisyaratkan bahawa umat Islam sebenarnya telah turn away daripada Al-Quran. Mereka telah memilih their own choice. Kononnya mereka percaya bahawa bangsa itu akan memenuhi janji. Hingga hari ini, sejak tahun berapa perjanjian itu? Tidak pernah mereka fulfill it. Itu Yahudi. Ada warning dari baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang masyhur, semua anda biasa mendengar dan sudah hafal hadis ini. Kata Rasul, ayatul munafiq thalathun. Tanda-tanda seorang munafik itu ada 3. Sifat orang munafik ada 3. Yang pertama, idza hadatsa kadzaba. Bila cakap, ia bohong. Ikan siakap, ikan apa? Senoh. Sedap digulai ke ataupun digoreng, saya tak pasti. Okay? Bila cakap, dia bohong. Itu orang munafik. Nah, orang mukmin, dia kalau bercakap, dia benar. Surah 33 ayat 70 anda boleh rujuk. Dan banyak ayat yang lain, tapi saya bagi itu ajalah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Orang munafik bila cakap dia bohong. Ya, seorang mukmin dia tidak akan berbohong. Ada satu hadis yang Nabi SAW menyatakan mafhumnya begini. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaknya ia bercakap benar atau diam. Orang mukmin kalau bercakap benar, qaulan sadida, qaulan maisura, qaulan baligha, qaulan karima. Ada 5 ayat dalam Al-Quran yang ada hubung kait dengan ucapan. Termasuk benar orang mukmin bila bercakap, dia kata dia apa? Di kota. Bila bercakap dia buat. Saya bagi contoh satu ayat dalam surah Allahumma shalli ala Muhammad. Surah Fussilat ayat 33. Surah 41 ya, ayat 33. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimma da'a ila Allah wa 'amila salihah. Itu dia. Surah 41 ayat 33. Betul tak? Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihah. Perhatikan ada qawlan, ada wa 'amila salihah. Apa artinya? Ia tidak hanya bercakap, tapi dia pun buat dan beramal. Allah amat sangat membenci, na'udzubillah, pada orang yang cakap tapi tak bikin. Tadi masa salat Isya, imam kita membaca surah 61. Ayat yang kedua, tapi ayat ketiga tadi tertinggal, tak terbaca. Suara saya kecil, jadi tadi saya sebelah kanan, tak terdengar oleh imam. Bunyi ayatnya, Ya ayyuhalladzina amanu, surah 61, ayat yang kedua dan ketiga. Lima taquluna ma la taf'alun. Yang tertinggal ayat yang ketiga tadi. Kabura maqtan indallahi al taqulu ma la taf'alun. Surah 61 ayat 2 dan 3. Wahai orang-orang yang beriman, kenapa kamu cakap tapi tak buat? Sungguh besar kebencian, kemurkaan Allah karena kamu cakap tak serupa bikin. Itu karakter siapa? Cakap tak serupa bikin.
orang munafik. Jadi orang munafik ini sebenarnya pada orang munafik ada karakter apa? Karakter siapa? Karakter Yahudi. Nah, begitu. Itu yang pertama. Balik lagi pada hadis tadi. Kalau bercakap dia bohong. Yang kedua apa? Wa idza wa'ada, ciri dan sifat orang munafik yang kedua, apabila ia berjanji, akhlafa, ia memungkiri janji. Itu orang munafik. Orang mukmin bila berjanji dia tepati janji. Seorang munafik apabila ia berjanji, ia ingkari janji itu. Ia mungkiri janji. Oke, astagfirullahaladzim. Alhamdulillah sekarang janji ditepati. Alhamdulillah. Itulah ciri orang mukmin menepati janji. Yang ketiga apa? Ciri orang munafik. Wa idza tumina, dan apabila diberi amanah, khana, ia berkhianat. Ciri yang ketiga bagi orang munafik, kama qala Rasulullah SAW, ialah seseorang yang apabila diberi amanah ia khianat. Na'udzubillah min dzalik. Dan orang Yahudi punya sifat apa? Melanggar, khianat terhadap janji. Kalau Anda baca sirah Nabawiyah, di Madinah ada 3 tribes Yahudi. Mereka telah diikat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dengan perjanjian sebagai penduduk kota Madinah. Tapi apa yang berlaku? Mereka lah, yakni Bani Qainuqa', Bani An-Nadhir, Bani Quraidah, yang melanggar perjanjian. Maka akhirnya dihalau oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada Madinah. Kalau kepada baginda sallallahu alaihi wasallam pun mereka mengingkari janji, mengkhianati perjanjian, what more lah kepada orang lain. Jadi 3 sifat munafik. Yang pertama apa tadi? Bila cakap bohong. Kedua, bila berjanji dia memungkirinya. Yang ketiga, bila diberi amanah dia khianat.